Ymhlith ei holl gariadon, y mae ei chyfeillion i gyd wedi ei bradychu ac wedi troi'n elynion iddi. Aeth Juda i geisglyd mewn trafod, trallod, trallod, ac mewn gorthrwm, gorthrwm, gorthrwm mawr. Mae'n byw ymysg y cenhedloedd, ond heb gael lle i orffwys. Y mae holl erlidwyr wedi ei goddiweddyd yng nghanol ei gofidiau. Y mae ffyrdd Seion mewn galar, am nad oes neb yn dod i'r gwyliau. Y mae ei holl byrth yn anghyfannedd. Mae holl byrth yn anghyfannedd, a'i hoffeiriaid yn greddfan. Y mae merched ifanc yn drallodus, a hithau mewn chwerwder. Daeth ei gwrthwynebwyr yn feistri arni a llwyddodd ei gelynion oherwydd mae Yahweh wedi dwyn trallod arni oherwydd amlder ei throseddau. Mae ei phlant wedi mynd ymaith yn geithion o flaen y gelyn. Diflannodd y cyfan o'i hanrhydedd oddi wrth ferch Seion. Diflannodd y cyfan. Mae tywysogion fel ewigod sy'n methu cael porfa. Maent wedi ffoi heb nerth. O flaen yr erlidwyr. thrallod a'i chanu. Mae Jerusalem yn cofio. Yr holl drysorau oedd ganddi yn y dyddiau gynt. Pan syrthiodd ei phobl i ddwylo gwrthwynebwyr, heb neb i'w cynorthwyo.